A la vista tenemos la unidad que ingresó al corralón. Es un Seat Ibiza 2013 color verde con inventario 14R70105. Hoja inventario de la unidad. Vemos su parte frontal, la fascia rota del lado de la punta izquierda, la parrilla en buen estado, unidad de luz derecha en buen estado, la izquierda se encuentra rota, cofre golpeado y raspado, parabrisas roto, el quemacoco roto también, fue volcadura. Tenemos el lado izquierdo de la unidad, llanta delantera rota, tiene un hoyo la llanta, salpicadera toda dañada, puerta delantera golpeada también, dañada por el mismo impacto. Su cristal se encuentra abajo, es eléctrico. Su espejo exterior en buen estado. Puerta trasera con cristal en buen estado. Ahí vemos su quemacoco, está roto. Llanta trasera con ring en buen estado. Tenemos la parte trasera de la unidad, calavera izquierda en buen estado, medallón y tapa cajuela en buen estado también, la fascia en buen estado, calavera derecha en buen estado, tapón de gasolina si lo presenta. Tenemos el lado derecho de la unidad, llanta trasera con ring en buen estado, puerta trasera golpeada a la altura de la manija y raspada, su cristal en buen estado, puerta delantera raspada también. Su cristal tipo aleta roto por el mismo impacto. Cristal de puerta en buen estado. Espejo exterior roto. La carcasa. Llanta delantera con ring en buen estado. Reflejante roto. Tenemos el interior de la unidad. Esta unidad es estándar. Palanca de velocidad. Sí funciona. El tablero en buen estado, asientos delanteros en buen estado también. Vamos a ver su llave de encendido si abre. Checamos su llave, si abre switch, si es su llave. Tenemos el asiento trasero en buen estado también. Vamos a ver su cajuela. Híjole, pero no abre. Aquí vemos la cajuela de la unidad, nada más presenta el ring dañado, no presenta su llanta. Ahí vemos su gato y su llave de rueda, nada más. Tenemos el motor de la unidad, ahí vemos su batería, ahí vemos la computadora, su radiador, motor, ventilador en buen estado, aceite de motor, marca buen nivel de aceite, el motor se ve completo.